Nagaland laga 26 year old chokri ekta ke ja Friday din te East Bengaluru te ekta najania manu pra machete pra attack kurishe aru sexually abuse bi kurishe koi kena khobor paishe. Maiki kun tai laga identity janabole mon thakia nai, tai pra Hornbill TV ke kotha kuria homoi koishe ki etu hadsa toh ja Friday tai aru tai laga colleague duita kun khan bi Nagaland pra ase, tai khan office pra ghor te office laga gap te 3 baji nishina te ja homoi te hua laga ase koishe. Tai khan hamla kuria manu pra polai ja homoi te ekta local part time driver Lawrence koi kena ekta manu aru tai laga maiki pra tai khan laga jan bachaishe koishe, aru Lawrence toh etu hamla hua te bishi bia pra jokhom hua bi jani paishe. Etia victim ke etu hadsa laga opor te kotha kuria hunibo. Firstly, we're really sorry for what happened to you, and thank you so much for coming up and then speaking to us, agreeing to speak to us. Sure, nga thank you for like to ambi nga mangane nga cover kuri di do. Ini apni utu din ki hoise ki, etu ami olop details dibo paribo? Moikhan bi newspaper te dikha laga ase na, The Times of India te. So, ketia kuntu la din te hoise aru kiman baji te hoise, ki ki hoise, ini apni details te ami khan ke olop koi dile bhal hobo. Okay, so I've been residing and working here in Bangalore for the past 1.5 year. Okay. And yes, currently I'm working in an insurance company, the BPO la company there. So US shift ase na, to moikhan US la process to hoile to US shift la thake, to moikhan la work timing to hoile to, like, say, from 5:30 to morning 2:30 tak ase. Acha. Yes. And then etu la morning te moikhan ahi time te achanak pa, like, moikhan first person ke drop kuri dise na, moikhan charta mota, including the driver. Right, right. So, like, we were heading back home. So, etu first person ke drop kuri di ne, 2 minutes na 3 minutes ase, enka jai piche te etu manu hoile achanak pa bike loi ne ahine moikhan la gari rukhai dise na. And then, like, rukhai di ne achanak pa ahine ulaise, ahine jane tai la piche phane wa chaku ulaise, etu machete na. Acha, acha. Etu ulai ne driver la window toh full khuli ne thaki na tai, mane olop, like, olop inch toh khuli na thakise, toh tai achanak pa etu ulai ne driver ke attack kurise na, tai ke dorja, kya, engine toh bon kuri na, engine toh bon kuri tai ke dhamki dise, aro tai engine bon kuri dise, tai ke dorja khulai na, puisa mangise koise first toh hoile toh. Acha, acha. Hoi, enka na puisa mangise toh driver eku nai enka na, tai enka koise, enka na hoi na, like, enka na koi, manu toh office pa jai na ase, moi tai ke drop kuri ase, tai enka ki koise de. And then tai dorja khulai dise, tai la main locker toh, tai la main dorja la lock toh hoile toh khulai dise. Toh tai khulai di toh, tai khulai di ne, tai la purse pa tai, moi puisa, like, 20 toh dikhi, moi la mon jo ase koa dikhi toh tai 20 ulai ne di la dikhi na. Toh etu di piche te tai sob dorja sob khulai di toh, etu manu hoile toh ahine moi la, moi toh side te thakise corner te. Toh moi la side la dorja khulai di ne ahine moikhan ke puisa mangi shuru. Toh moikhan nai, nai koise, because moikhan bi office pai ase, toh moikhan toh ajikali toh eni aru cash toh nadhuri na. We only use etu GPay, net banking khan use kuri toh. Ahine achanak pa ahine manu eku thaki nai toh, ahine moi la pocket khan chui shuru hoise toh. And then moi la pocket ekla nishina tai ahine moi la private part khan chui shuru hoise. Acha. After that, hoi, eman achanak pa moi ke bahar ulai koise toh, moi over, like, shock na, toh na ulai na thaki toh, tai tai la etu machete toh loi ne moi la matha te jor, like, dur pra marise na matha te. Acha. Ena hoile moi la chuli tani ne ulaise, ulai ne moi ke gari la olop age phale jai ne tai moi ke sex kore ena koise de. Tai English bi thik pa koi na, like, bish bish de na word khan cholai, money, give money. Hoile ena na, na tai moi ke sex kore ena koise de. Toh moi tate bhoi moi shock na. Toh moi hala, hala kuri loise, hala nakuri, hala nakuri kena moi ke aro dhamki di shuru hoise. Acha. Ena kuri ne, dhamki di shuru hoi time te thik moi la etu co-workers khan duita thakise de, tai jun bi, like, Nagaland pa ase. Acha. Toh tai jun bi olai toh, tai, moi la friend ekjun co-worker la ke toh punch marise, tai la muk te pura punch marise. Kuri ne ena time te moi phat front side pa tai la utu side khan jaise, tai moi ena sai time te. Toh ena time te moikhan bi upai nai, tai moikhan ke attack kurise, to pola lagise na. Moikhan tinjon bi to tai attack kurile polai shuru hoise, to polai ne, ekta gari piche te lukabole thakile hoile tai aru thik dikhi loise, gari la piche te nalukai de. To upai nai karne polai thakise, polai ne jai toh gate ekta khuli ne thakise de. To upai nai tate ghusi toh tai, etu sobse moikhan la co-worker ekta la toh moikhan ki log polai thake toh punchi dise, tai toh upai nai tai ghusibo naparise na. To tai alag rasta jai time tai ke piche phane toh mar dise toh wa. Acha. Ena kurina tai toh moikhan ke khitai loise, moikhan la co-worker ekjon moikhan ke log polai thakila toh moikhan ke khitai loise. To moikhan ke khitai loi toh, moikhan bi hala kurise, moikhan la co-worker bi help, help mangi ase na, kunu nalai toh, etu ghor malik la toh, etu Lawrence na, jokhom khai la toh. Acha. Tai aru tai la maiki ulaise de, ulai toh tai enka dikhise toh, dikhi toh moikhan bi sida tai la ghor nohoi na, wall phane polai shuru hoise toh, wall te uthi time te moikhan bi log uthise de, uthi toh moikhan la co-worker moikhan, hoile tai uthibo pare na, moi uthibo napare time te tai ahina aru phat ahina moi la, ki koile moi la piche phane moike tani ne girai dise tai. Acha. Ena moike repeatedly tai la etu knife toh, tai la machete toh hoile toh moike repeatedly ena toh moi la matha te seven, eight times marise naki, bishi bar marise de toh, ena mara time te thik etu neighbor la dikhise na. Acha. Mane moike tai ke neighbor la ke dhamki dise, ghusi jai na, moi khali tai ke lagi ase, ghusi, ghusi tai kuri ase de, etu neighbor la ke, Lawrence ke, tai la maiki tai ase de. To ena moike tani loi ja ase, to moi upai nai, moi tai moi la kamis bi khulibole try kuri ase na, ena tai moike mara time te. Acha, acha. Lok khule moi to, like, moi la shirt cholai ase, etu opor te aru bahar te bi half sweater cholai ase, to tai ena khulibole napare thakise, hoile tai moike tani drag kurina loi ja ase to. Acha. To ena drag kurina loi jai kena moi tai la dorja toh hoile full bon nakurina ena olop khulai na thakise, to moi upai nai kurina moi tai moi la kamis tani thakise na, tani loi ja ase, to upai nai kurina moi bi takot dina olaise, moi la kamis khuli dise na. Acha. Moi la kamis duita bi khuli dise, to upai nai kurina moi la ki asile bitor bra toh cholai na polai na tai la ghor te ghusi, to tai la ghor te ghusi toh etu maiki toh tai la kurta ekta moike lagai dise de. Acha. Mane, dorja bon nakure de, utu manu toh dorja hina mari shuru hoise toh. To upai nai kurina Lawrence bahar olaise na. Tai ke ena nakuri, ena nakuri, tai la kotha samjha, ena local dialect pa. And then, ena kuri time te moi la co-worker bi jump kurina, first toh uthibo naparise tai. Ephane side pa jump kuri la toh hoile toh olop uncha thakise, tare side pa uthi la toh olop dikdar hola thakise toh. To tai phat jump kuribo napare, tate side te manu khan kunba kacha ghor te ena ghumai na thakise, to tai khan bi tai ke, tai ase bhabi ne lathi dangor loi tai ke maribole attack kura try kurise na, hoile tai ke attack toh kurina tu tai phat uthibo parise, uthi ne ahina moi logote ahibole time te etu manu la tai la hat kati dise na, moi la friend la, tai la hat kati toh tai sida moi la tai sida ghusi koina moi la thik tai moi la ghusi tai utu ena time te utu Lawrence ke attack kuri loise. Acha. To Lawrence la hat toh hoile toh tai la skin toh pura olai dise na, etu hat phane kati toh hoile skin khan olai dise, including that tai la bones bi niche phane bones tak bi bhangai dise na. Acha. And then tai la hat la piche phane bi tai 10 stitches kurise koise. Ena hoile tai la maiki toh ahise, moi jun ke bahar jai jai, moi jun jai, tai bi opor buhise na, aru tai la mota ke enka harm kuri toh kun kun bi dia bole la na. To moi jun polai kurise, to moi jun upai nai kurina moi jun aru wall te ki ase climb kurise, polai na jai na. Manu la ghor ekta gate khuli toh tate ghusi kurina washroom ekta chutu thakise, moi jun tate 1 hour opor nishina toh khan nalai, break nohoi ke nalai kurina. Acha, acha. Moi jun tate rest kuri thakise, kurina lukai na buhi thakise. Last te hi, etu ghor malik khan toh jane bahar te jhagara mari toh moi jun jane tai ke help mangise kurina. Moiyo moi la ID thakise, moi la friend moi jun bi ID toh thakise na. Phone toh tai first toh like starting te toh tai khali puisa mangi na ase, moi jun la phone toh ni lukai ase na, gari lukai thakisile. Piche te toh enka hoi jai toh moi jun ke khitai shuru hoise na. To upai nai, moi jun hate phone bi nai, kune tai khan ke phone, company khan ke phone kuribi koine, tai khan company khan ke call kurise. Tai company khan ahine sida moi jun ke uthaise koine hospital te loi jai check up khan ki ki khan kuri dise. Acha. To moi jun ke olop din rest toh kurina ahi ase na. To moi jun ke toh like thik toh hoise. Hoile utu main toh hoile toh Lawrence ke eman bia hurt kuri dise na. Tai la khun bi tai la ghor bahar sob te lagise na. Aya hoile moi etu din toh like moi time te enka mari na liyo. Moi muribole thakise enka bhabise moi. Ghor thakine like ini moi murise enka bhabise na. Hoile se Lawrence thakine hoile toh moi etia kinka hoi thakibo nai kene. Main toh Lawrence ke hi na. tai eman seriously, like, injured hoise to, moikhan bi, like, morom lagi ase na, kinka hobo moikhan bi over mon dukh lagi na ase kya. Acha. Moikhan jane tak to Lawrence to tate la local thakishe na, tate laga part time driver ase eneka hunishe, etu thik ase na? Hoi, hoi. Tai ke manu bi ase. Tai Christian bi ase, aro tai bi koi thakishe, tai la maiki tai bi, like, alak time te hoile to gate bi lock kuri thake na. Hoi. Hoile etu din te to kinka lock kuri thaki nai, koi na, moi bishi fortunate ase, eneka koi thakishe. Acha. Aro tahan bi khushi to, like, moi ke enka eku serious, eku kya hoi nai na. Injured hoi nai, etu khan bi khushi aro eneka moi ke bachabo parile, tahan bi eman khushi hoi na ase. To apni khan bi etu incident hoa piche te bi apni khan ke kunba bachaise Lawrence ke bi aro contact rakhi ase na nai, tai logot te bi log pai kena tai ke ekjon ekjon ke kinika halat ase etu kiba koi ase na nai? Hoi, ma, etu moi ke na hoi jai bishe, utu sathi ro alak co-workers la ro tai polaise na. To tai polaise, tai ke ro na kita ise ro. Etu ne tai driver ke call kurise na. Driver ke call kurine, jane Lawrence la ghor te ghusi ro. Lawrence na khati ne thaki ro, tai ke loina hospital jai jise. Etu co-worker ro. Acha. Hoi. Apni khan sob bi to ani alak Ola Uber cab khan, you know, office cab pra ahe time te hua la ase na etu incident to? Hoi, office cab pai etu ahe time te. Etu ki asile, moi la co-worker ye tai ke driver, etu window bon kuri back sai na koise to reverse kuri, because tai to ekla thakishe na. Hoi, hoi. Night te ekla thakishe kine tai ke reverse lui koise to tai bi moikhan communication bi thik para nai naki, tai English thik na buji ne na ki ase na kine tai bi bhoi khai thakishe na. Acha. Ni tai tala ma la kotha huni na, ki asile, dorja to unlock kurishe, kuni tate wa tai na shuru shuru. Tate moi jane tak to tate apni khan charjun thakia to driver include charjun thakishe, apni aro apni la friend duita tu bi Nagaland pra ase na kinika ase? Hoi, tai jun bi Nagaland pra ase. Acha. Aro moikhan kola to apni ke tahan eni sexually harass bi kuribole try kurishe koina ase, etu bi hosa ase na? Hoi, hoi. Tai first to hoile moike chui thakishe, koina moike bhal lage, tai sex kuri ase na kuishe to, moike hala na kuri kuishe to. Acha. To moi tate bhoi khaishe, bhoi khaina polai to hoile to, utu gate la jaga nami time te tai moi la kan bi khula bole ami try kurishe na. Acha. Hoile tai kuribole pari nai. First, apni khan ke attack kura toh tai tu ahi kena apni khan ke murabole karne attack kuribole ahia nohoi kena first toh tai puisa lobole ahia laga ase na? Hoi, first toh puisa lobole thakishe, piche toh tai toh ni ki ase na, olop psycho nishina thakishe na, manu ke murabole hisab bi nathake la, enka manu ase ni tai toh. Acha. To like murder ekta nishina hoishe toh, tai utu Lawrence ke eman bia ena kuri toh na. To apni khan ke attack kuri la manu bi eni saishe koile kiman sal nishina hobo, bura ase na, chokra ase na, kinika thakishe? Tai la olop description bi ami khan ke koi dibo. Height bi eman lamba toh nai de, hoilebi bura hi bura nohoi, chokra hi ase naki. Acha, acha. Helmet cholai thakishe tai whole time toh. Aro eni hoile like tai la bike la plate bi thaki nai na, number bi. Acha, acha. And then like helmet hi cholai thakishe, tai la face toh dikhibo para nai. To ami khan itya bi police khan para bi FIR file kurina ase koina hunishe ami khan. To police khan itya investigation khan bi kinika jai ase, arrest hoishe na, tahan laga process bi kinika jai ase, etu apni khan ke eku koishe na nai police khan para? Hoi, tahan bi first toh hoile FIR likhise na. And then Saturday, ki asile, etu Saturday, Sunday man kya hoile, etu Lawrence la, tai la family khan bi mon dukh hoise na. Etu ne tahan aro etu newspaper la karne aro, like, kali moikhan jaine, etu commissioner khan la office te jaine tahan ke kotha koise koina aro statement aro notun na moikhan detail aro likhise koina aro kali statement dise. Yane tahan bi moikhan ke assurance dise na. Tahan bi, tahan la best ne duro koine. Acha. To itya tak to kun bi arrest hua nai na, khobor laga hisab te to? Hoi, hoi. Tahan CCTV camera thake na, tahan sob bi check kuri ase. Aro tai kote moikhan ke khitaise hoise na. Tahan bi ekjun bi moikhan ke lui jaga te na, etu moikhan la incident la jaga Lawrence la ghor te dise koine, tahan la osor ghor osor khan te like camera na. Acha. Thake khan, etu khan sob check kuri dise. Moikhan kote exact te khushi na ki investigate kuri thakise. Acha. To aro hudibole mon jabo, apni khan tate hodai bera laga rasta hobo pare, apni khan office para tate jai thakishe koile to, to alag time te bi enika incident hua laga bi apni khan huni kena ahishe na nai na, etu first time laga ekta ase? Actually, man, alag time tu main road ni ephale se paisile, moi first drop hoi jai da. Acha. So, utu din de utu tai insist kurise na, tai kile today tai last drop hoi jai na, tai bacha ise. First time, tai side jalai, first time tai ise. To tai ro ni shortcut loi jalai na, tai na jane na enka hobo ne. So, tate side pa first time thik ase kone jai ro, enka hoise ro. Tate side jalai first time tai ise rasta khan bi. Acha. To apni khan kuria, apni khan etia kam kuri thake laga company khan bi apni khan laga well being karne etia apni khan injured hoina thake time te bi help khan kuri kena ase na kenika ase? Company khan toh hoile aro se moikhan la, moikhan la hospital bill khan sai dise na. And then legal part khan bi tahan he sa ase etia bi. Acha. Ani like tahan la security team khan thake toh, tahan la security team khan ke pathabo, moikhan ke ki loi jabo dibo na. Koi ase. Hoile main concern toh hoile toh Lawrence na. Lawrence ke main concern toh etu ase. Because tai la hospital surgery kuribo lage ase koishe na, plus one leg open na jabo nishina thake, ena koishe toh, toh moikhan bi mon dukh na. Acha. So company khan toh Lawrence laga, apni khan, I mean, Lawrence ke toh ena help kuri la toh eku nai toh na, etu company la side phane para toh. Moikhan etu part toh eku nai jane sure. Acha, acha. Acha, thik ase. So, apni khan etia toh out of danger ase na, apni khan la injuries khan sob bi discharge hoina, heal hoina thik pra buhi ase na apni khan, na kenika ase apni khan laga health condition toh? So, fortunately, moi jun toh eman seriously injured toh nai na. Hoile moi jun toh bhal hoise, moi jun bi rest khan di na, dawai khan khai na thik hoise moi jun bi etia toh. To ami tate moikhan student union bi ase, aro NCF khan bi ase, aro ami union khan bishi ase na, moikhan la Naga union khan laga. To tahan bi apni khan ke approach kurina ase na nai etia tak bi? Hoi, moikhan kali ati etu Naga Student Union Bangalore khan ate kotha koise kali na. Acha. Tahan bi ghor ahise koina na, tahan bi concern hoi ahina na kotha koise ki ki na, aro tahan ke bi ena update kuri na ki kuri ase. Acha. Lastly, apni laga hisab te bi tate laga state government hoile bi tate laga police te bi kobo koile, moikhan hunia laga hisab te toh etu racial attack toh nahobo pare na, we never know, racist attack nahobo pare. Hoile bi last week inia bi aro Sikkim para bi inia manu khan ke bi attack kurina ahi ase na, North East manu khan ke. To apni laga hisab te bi tate laga state government aro police officials khan hoile bi North East khan laga safety karne aro apni khan any safe feel kuribole karne ki kuribo lage eneka bhabe apni khan bi tate? Police khan bi like moikhan ke assurance dise na, tahan etu racial attack nohoi kena tahan bi starting te koise na, because tahan nijor laga manu bi na bi attack hari na bi thakise na tahan bi. Acha. Nahole moikhan ke, like, moikhan ke next time toh hoile toh etu 112 number toh etu bi call kuri na, to tahan within 5 to 7, sobse deri hoile 7 minutes lagibo na. Nahole moikhan ke hoshiar thaki, precaution bi dhuri na ki kuri ase.